¿Por qué se producen los ronquidos y la apnea del sueño? El aire debería ingresar por la nariz, dirigirse hacia la garganta, hacia la laringe, hacia la tráquea, bronquios, pulmones. Por algún motivo las personas roncan. Seguramente ¿por qué? Porque la vía está obstruida. Puede ser por exceso de tejido en la garganta, grandes amígdalas hipertróficas, un paladar blando, hipofuncionante, una lengua muy macroglótica o una lengua que cae por una relajación profunda durante el sueño. Otros motivos, que las corrientes del aire que deben confluir libremente no confluyen. ¿Por qué? Porque hay lugares muy estrechos que hacen que no ingrese como corresponde el aire a los pulmones. Pueden haber problemas en la vía aérea superior, hipertrofias de cornetes, tabiques desviados, pólipos nasales, etcétera, etcétera. Al confluir las corrientes de aire, pasan por lugares muy estrechos. No logra ingresar como corresponde el aire a los pulmones y oxigenar debidamente el cerebro. Por lo tanto, el paladar blando cae, vibra, produciéndose el ronquido.